Good morning! Basta buntag na gani, Ginoo ko. Sayo gi ka makamata kay alas 5 pa saba na kay mga manok at pangayo na sa bahog. So mauna ni sila. Kay ako'y gihulatan nga kanos ako magbangon. So bakod gid tayot kay aron mamahog ta sa atong mananap. Kanay pato ug mga piso ug uban pa. May naman lang ni natay panghanda karon sa kuan graduation sa akong pag-umangkon. Doon po do Holy Week, pwede ta mag-ihaw. Doon po ang piyesta sa Balingwan. So, kumplito. Magkuan ta kani ang patutin, kana may pato, maghalang-halang, mag-adobo, uban pa. Mga native ba ni Ada, no? Po ko'y uban nga hiniktan, mga sabungay nga manok. Lahi ra gyud basta naa ka sa bukid. Kay ang bukid, pwede ka makatalom-tanom og mga gulay, mga prutas, din makakuan ka, makabuhi kag baboy, kanding, baka. Unlike sa kuan sa baybay ka, kang baybay baya dito among balay dito sa baybay kay kuan man. Dili man ka makabuhi dito kay tungod daghan silingan daw. Ang kuan gyud dito sa mga tao, baling ra gyud. Kumpara nimo ang baybay ug ang bukid, mas grabe gid ang bukid ka makabuhi-buhi gid ka makabalagwa kay kwarta. Kay ang bukid pwede ka makakuan kaon-kaon kag bisag unsa mga prutas, mga kuan. Ya dili na nimo paliton kay ikaw naman mismo ang magtanom. Nya labi na karon nga mahal na kaysa ang pamaliton, di ba? Maski ang kilo karon sa kuan, ang native chicken ba karon ang kuan baya kaning ang kilo na sa mga 300, di ba? Wa kay sudan di pwede ra ka mag-ihaw sa kuan manok kung say pulo sa namuhi kag manok. Ang uban ako pato nangagamay na kay ang ipang-ihaw na pud namo. Daw nagipang flu pud adtong sa bato bulana to nga matay. So maura. Thank you for watching.